Lolwimi lwakithi ke, lolwimi lwethu singemaswati noma ngiluphi, tonke tive tinetilwimi tato. Khuluma lolwimi lwalapho, ungakhulumi ligama lobona ukuthi litakwehlula, ungakhulumi ligama lolivile ukuthi ubantu beve bathi. Asengibekise nje, kuneligama lelingekho ndzawo keja, leligama kuthiwa sibitwa ngokuthiwa slang word, ngeke ulithole ku-dictionary nakwi-encyclopedia. Leligama lithi caporarasa, kepha leli leligama leli lisho ukuthi empty minded, sho ukuthi awati lutho. Ngakho ke bantu siyahlupha sinebantu ngoba sichuba sithi sinesifundzile. Utawufika lapha nawukhuluma, ngicela malangeni amahle ukuthi ngibeke lento ngesingisimame. Bathi kunabo formal education, kunabo non formal education, kunabo informal, bese sikhohlwa into yinye. Uyithinzile umbutho lomkhulu lapha, induna yenkosi yami uyithinzile, induna kaNdaba, lenzaba ye long life learning ngiyo le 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 lesuthi kakhulu, lenemcebo lomkhulu, kuthi ngubani nje lo wakufundisa ukuthi ubosoma kude labanye abakwathi kude nje umuntu lokadiko longathi nje hiya, angilali ngengubo, ngilala ngamacembe esicalapha. Itakubuka ithi ibathi iyabuka ithi, "Hawu, lo muntu lona ngilaba labagcoka emahiya laba." Hawu, kusuka lapho tshintsha phela, bese uyatshintsha, suyangena esingisini. Na utshintsha lapho, utasi uyabona lo muntu, kanti lo muntu unjani lo? So ehlulwa yini phela ukuthi slant slant all mountains are slanting for me, there is no girl that fell in love with a beast. Uya lutabona, oh, kukhona la kwatiko lo muntu. Ngule nhlonipho lesikhuluma ngayo.